من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد بلاد نفو مسلمات وليمود السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا فني بدين شرنا سيدنا ولينا ولكنك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم be anyine Allah Taala fe jomi dese komina Allah Taala me bese kula ba nyine Allah Taala fe Allah Taala ka ko ambela jeni ambe ala deli ale de samulu dabani dugulu dabaye ambe Allah Taala deli kulubo ni bajibo tigide ambe ala de deli ala mimbe no ndale de bi manifina nyene me awa ndale de bi klaka manifina tunu ambe Allah Taala deli dibi fi fara masake Allah Taala me ya rabbal alamin alaka dibi fara ka ban kelen kelen bena na hera koche alaka duani toroche am faso maliba ambe ala deli alaka ke alaka Muhammadu kama sallallahu alaihi wasallam alaka hera natiya kono akono ambe ala deli jamana tigi munun be no nuba nga jamana kuna nubala ka baraka ni baranyuma ya rabbal alamin ala kuluka fanga usisi masake mu kuna nubala ka faso jafa nubala ka faso dontono ubala ka furusa ubala ka jenwa dumonche ubala ka siginyuga nanga dabiu latuna ambe ala dele ya rabbal alamin ala ka duanu ni nyogonche setigi de Allah Taala masake ka masake de Allah Taala digituguba fene digituguba de fama Allah Taala Allah Taala mi ya folo wana de balaba ama wakilu seme ko alaina ale de biseka dani fen na nyenemeya ale de biseka ji ka ke fien ale Allah Taala de biseka kulubo yele ale de biseka bajibo yele ambe ala deli ala ka ke ala kira de kama bari sambulo ani dugulo ni bela jeli dara kanu de kama ala ka ke ala kira normala ala ka boda de ama dabali jugu be ani funne jugu be ani akili ka fili min kokolen do manifiya la no o kelen do ka furu nyomo che furu chen no kelen do ka kanu nyomo che kanu chen kanu sinsine do Allah Taala kama no kelen do ka na dine mo lan nata ku bali Allah Taala ka ake batugo nyumana ala ambe de deli ede setige ala on wakilu semene be ede la gino domba ede gino sutura ba ede digitugu ba ede bada masake Allah Taala de mi wele la ko ya samadu fama ka fama on semene ni la bigwe setigi Allah Taala on faso maliba on kelen do ka de Allah Taala ma on faso maliba on nyam wakilu ke Allah Taala ala e ka furu jolu abe ni bolo ala e ka dine joli abanga jamana basigile le bolo abonga jamana kono dunga tabulo nyumane bolo abonga horeya anonga baraka nanga dambe abode bolo alhambi deli ake Allah kira Muhammadu kama alhambi deli aki kan nabi nyumbai kama alhambi deli aki I dani fembe dam masake mi lorma kama alhambi deli ake o kama ikanga faso baska angi ala ambi deli fama nyuma mi boye Allah Taala de yorobari dam fe betge Allah Taala de ale ka fama nyuma na tama fama nyuma mi misiga hine fankauna mi misiga hine desabatola mi misiga hine misikinola mi misiga hine muso chesabatola mun misiga hine dantauna mun misiga hine aklitibula mun misiga hine damaula ala sitgi de an shulule fle ede bari masaka ga masaka de an shulule fle ede bonya bela jelen tigide an sulule fle ede jogo min ba na nama ala ede bisega jogo ingla ala fili min ba na noye furnyo mo te gela min be ala ede bisega jogo ingla ala fili min ba na noye terimo te jenwa chene ala ede bisega gla ala fili min ba na noye deni masa chefli ala ede bisega gla ala kawani ya da min ba ma doni bawla ala on semene bela ala ni bela jelen furabe ede bulu ala mi del ni to jume
itoka min be wele Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ala mi deli ni to ni ka boni to ko bela jele ala mi deli on semene bila ginoti gede ala on semene bila digitu gubaye de ala on semene bila ya rabbal alamin emi samulo da nami kamanaga ka duguma kolo fense nami kamanaga ga sore ma charotike kala ala on wakilu semene be ila ala kono be pensa fe kuma mina kama yeke lendo masawere fuita ko kore funa kara e alay ala mi deli kaman do jabi ala mi deli kaman buyan sabati ala mi deli kam maki kam makarni wasa do anga anga laninun konnana ala mi deli ko ke ala kira muhammad kama amma falahumma salli ala sayyidina muhammad ya fatih bahu wa katib ma sawaka nasir laki bilaki wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi ya ka du'a miqdar azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu mursalin walhamdulillahi rabbil alamin